So bang ni vinaka lebu vi mama taltunga vi kendaro na diwa na mataka vinaka niko wayan talanga vi kimnino kanda sama tiko mai na live stream and I say buru da mga nindo tiko mai kina ni sambola vinaka ni sanga talanga ni ngole da vinaka kanda nindo sama tiko mai and yasani tini kabana nondo bunu andau Namaki tiko na kena ndau rungodi na Serekali Namaki no bani ni vinaka talanga vi kimnino sama tiko mai na pasivika na wale branding ta tiko mai na VitiFM no ko lofa mai tonga awaka sa talanga kina inauru Papua New Guinea, bola bina kasartal nga vikim ni nando wadi tiko mai manata Solomoni, New Caledonia, wani ni bina talanga in American Samoa, bina waka libusara na ndaw ndingin takatoko na VitiFM, dina ni salay venga rabi tu, si kadi bina puni venga rabi, sekan intong ila dabi nando puno lamanyo viti, na venga una kitasara, na visimati na salnika kamburakin VitiFM. Nandaro Serekali, Namaki, and mataka vinaka ndindai, kena Vola o Mr.Bera. Modemanda Sikeli Naula Nawaqa. Lolosingo e tarambewa ni kadi ni mate endaliada. O deili e salisuba nonda ndui tali ni mataka. O mai tumbera na wutu ni senikao go e matanda go rest high samode isa Sikeli Naula Nawaqa. Ke mumbulango ni wakadalaka i se rui mosindina ni tako so mate e sala kabuna no modimba. O wakadakulea ke muitutuko meruilika weberiweri kawalu mosudo tinikadiwa walulima. E kabi ni singatambo ko adonga saka kinoya. Tawa kinodi non realuma na weka kedenga. E kalida be ke mami no muitabi na dauni lewa ni ko dhonga mate e na tini kawalu okosita ruana undolu ruawa. Turanga tamamu ni onrau Vola iwata kinandro. Sai ino kenawanga e na yawa mate na ilavo. Waini sudu sa kalidi masu wanua me sadambo ni tina munduambao kalomani o Luis Sangalo. Na yawa e nandronga no mukoro e ramateda. Au masuta mendangai laisota e wuninga sauleka. Wulo kamunanga ni matamo au ngalo katumbera ki nomu yawo leni wasu e na dewa maimbenga. Ona vidilangi Sikeli na nomu I toka ndingitaki. E rararawa, karadua, e sorowa ngana tangi. Kena ilango wagaturanga au wagatilo kakasi sai rara lewasaka na nomu matangali. Kina nomu wanua ni susungi me wakuria. Rio Settlement e na visusu e matalia nomu langwa waka na MOCE rui wasivia e na wanua ni susu mainabua e dhalia. Tadima elewe wa e ramailolosi tunikoa. Au masita na tangi ni matilita vandua. Josate ki kurui vitu ke nei katolu nikoa ke kea simbui isa niangoni nduandua. Ko teke bubuli e na tini ka diwa walandua e vasismoni primary ngori e nabua. O te na kalasi wanu teke bu e na kalasi ndua dawa e na secondary e na rua saiwa rua. Kina dhaka me unandewa tu ka wakawakuria. E mbakindua e na pam menge ozi takinia. Ndewa kina nek ya dhovasara no mukilia. Agri fresh no mukambani e Australia. Mura mai Perth na no mui tiko. Ra saluveniali endai e na sautu e tu veiko. Na makare ni alomo na nonra ilo ni titiro. Niko tinindole kede se takoso na kenambilo. Sanga niko waka ndui taka indua na tamata. Ko tomba malumu Sikeli ni wakele wanga. Supervisor na nomu itutu e na dagadaka e na tambana mbimbi nimbeti kaubuata. Sandaro na itubutuba kede o wagandawara. Mele wuli ki ozi o mele katauriwala. Mbiu o viti e na me o mate me nomo I wata nreve ni me tatawa ki e na Vola o katawa. Suni seremu au kalawada me iolo ni kisi. Luwemo e wā mau sarawatu na nonra vitangivi. Emele na ulumatua Luisa o kawikini. Josate ki kurivitu au lomana no muitini. Kena mbalavu nongutangi me laikani lava. Ni kemo musiti tamai emele o Sandro Taka. Ni usambuluti wakandua e na nomo vinaka.
sa solia ka kauto Jehova na tamanda. Kere ame usadawa na itutu ni nrauni pepa. E na ingusi ni waini mata kede au wakaleleda. Na yawa nandrunga the still man e kena terra. Nangara na itasiri sa lesungo o richa wale mera. Ya bekem ni na ndobo de tigumai na singo bina kenindai. Isa wakadir lo mandina na akena ya mai dingo mirotiko e na Serekali Namaki na singo bina kenikua. Bina boleh besar nanti kita tengok na VitiFM Vola na nomor Serekali. Wakau tamai na email maria@vitifm.com.fj. Kau ngole dawa gendawa na makitiko be mani diwa e na be mataka keda sara na kena darunga de na Serekali moniti kina wakarau muka. Sama tal tiga mai kau ngole dawa gena mak tal tiko na ngono botawango en